Back to each and welcome back to YouTube channel, your boy Jake One, so he's vlog back and it's banger video. So today mi a go prank Mums. Madman prank. Unu request this, but mi a go act like mi nuh remember yet. Yesterday and dem ting deh. Please follow mi Instagram, TikTok down inna di description fi mi, please and thanks. And yeah, go get my prank so fast. Wah gwaan, Mum? Mum. Come here. Yeah, so, yeah, so mi want something seh to yuh, seh is, tomorrow. No, yes, yesterday was Monday. Yeah, it was Tuesday. Tuesday, sure? Because, no, no, it's like, mi nuh know. See, it's like, mi nuh know. It's like, mi a think up and seh, no, no, fi true, yuh know, fi true, yuh know. Nah tell lie, yuh know. Like, So yuh a get back home? So yuh a forward? No, but mi a seh, mi a think tomorrow is, but yesterday was Monday. Right? Yesterday was Monday. See that Tuesday. See that Wednesday. Tomorrow Thursday, tomorrow mi nah go nowhere. Then Friday. Friday, we gotta keep it that Friday, Wednesday, Monday, the 10th. What you do? Yesterday. Yesterday, and Tuesday, when you get up on the radio. You get up on the radio, no, but mi a seh, yuh seh cook dumpling. Food, rice. No, man, food, man, a food. A rice we cook with cabbage and saltfish. Oh my, a food we a cook today. That's why mi a seh, mi like talk to Mums, yuh know. I don't like talk to Mums, no time at all. Mi a tell yuh seh, a food yuh seh. A food yuh cook yesterday. Yeah, so we a cook today rice. But no, mi a seh, we nuh haffi laugh, because yuh know mi seh mi nah laugh because, the rice we like get night time dinner. No man, a food yuh cook yesterday. When yuh go, no, when yuh go, no, no, day before yesterday. We go pon the road Monday. We go, I will go Monday. We go back up on Monday ago? Yeah. Ah, yes. No, ah, yes, ah, yes. Yesterday too, yuh know. I went to Kitty go buy her. Ah, Sunday ago. I'm gonna go on Sunday. We go up Monday. A Sunday ago, man. A Sunday ago. And then we left. How we go? Talk straight, 'cause mi can't, mi nah really understand yuh, like, really. Yeah, we go fish Monday. We go fish Monday. And we left. Talk straight, mi know. We got out. But mi a seh talk straight, 'cause I don't remember. Yeah, mi nah tell yuh. So mi a wonder if mi a get mad. Yuh go, yes. Eh? Yuh go Monday. When yuh buy the clothes dem. And then we go. Yeah, but yuh not hear what mi saying. Yes. Mi, no, no, I'm saying, seh, no, we never go nowhere yesterday. If a mad, mi a get mad. No, we never go nowhere yesterday. But mi a seh, if a mad, mi get mad. But man, yuh a get mad because we go Monday and we go today. Today Wednesday. Right? Mm-hmm. So, and mi nah go back on the road. So tell mi now. Yeah, mi a cook. So tell mi now. After 3. Tomorrow, alright. My Thursday. Yuh see, yeah? Right? Mi never go nowhere yesterday. On Monday we go. And today. Today we go. Monday and today. Mm-hmm. Yeah, after mi tell yuh. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. That was. Mm-hmm. Come join mi a cook now. Yeah, tell lie, yeah, so. Come tell mi a tell lie. Huh? Tell mi a tell lie. Wait. Lie, lie, mi a tell. I feel like I tell. Yeah, come dress it up, look. This one tell lie. Because how mi can remember that? So, mi go up on the road yesterday. Yuh see mi go up on the road yesterday, Tuesday? Yeah, up on the road yesterday, boo. No. A Monday. A Monday, Joe. Monday? That's what? Ask Chicky when she come. Monday. Monday. Mi ask yuh, right? Monday, Monday, Monday. When she buy the things dem, man. When she buy the things dem. Yuh buy things dem? And dem seh Wednesday, and today Chicky birthday, we a go back on the road. Yeah. Seh sure. Yeah. Well, mi can't remember. Well, if yuh nuh remember, yuh know it. Mi know how it go. Yeah, yuh can talk. Yuh can't seh anything yuh seh, yuh know. Seh what yuh want. Because, seriously, a nuh joke mi a joke. 'Cause yuh think yesterday was Monday, right? Yesterday was Monday. So today what? Today what? Thursday? Yeah, Wednesday. Fi sure yuh seh? Yeah, Wednesday. I don't know. Yeah, make mistake. So, mi waan know how mi miss. I don't know. So yuh nuh know the days of the week again. On Monday we go up on the road. On Monday we go up a fish. Up a fish we go on Monday. Okay. And then she carry shirt for that Tuesday. Oh. So it go. Okay. And then now, she can't tell yuh no mind until yuh mind. Oh, yuh sure? Yuh sure about that? Yeah. Yuh sure? And then Friday. Yuh sure, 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 sure? Friday. Eh? Yes. Yuh sure? Yeah, go well now. Yeah, cook, yeah, yeah. Yuh sure? Yuh sure? Yeah. Yuh sure? Yes. Yeah. Alright. Glass. If yuh sure. Glass of water. Eh? If yuh sure, yuh can believe mi. Because the whole thing right now we a talk about is a prank. Where phone? The camera is up, but yuh don't know. Yuh see? The camera is up, but it's a show fi hide. It's a prank, bro. It's a prank. But mi know that, yesterday, mi know yesterday was Tuesday. But a Monday we go. But a Monday. Mi know seh a Monday yuh go. So, a joke. A fish we go first. Yeah, but fish, yeah. A joke, a joke, Wednesday. A Friday gone. And yuh see camera in front of yuh. Right in front of your face today. Yeah. Alright, alright, turn your dress up. There, that's up. Eh? Fully done. Fully. Nuh fi question less. Nuh fi question less. Yeah, yeah, yuh, mi see yuh eye, yeah, there's a, I look one little way, yes. Yes. Right in front of mi, I see. Right in front of yuh. Looking about mi now, yuh nuh see, nuh see. What's here? Yeah, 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 alright. Yesterday, yuh seh mi fi go hard. Remember yesterday yuh tell mi that mi fi go hard? Yeah. No, little spices. Yuh think little spice today? Yeah, mi get the little today. Oh, yeah, yuh use garlic powder. Black pepper. No, alright, mi tell yuh what mi use fi that one, yeah. Alright, mi tell yuh what mi use fi that one, yeah. Yeah. What mi use? Mi use hot pepper, yeah. Why, so, yeah, it's okay. It's like, it's, no, 'cause no, like, alright, mi tell yuh, mi deh a whip pan. Mi deh a whip pan, we give chef the tablet first and come back. Oh. Yeah. So just some time, yuh know. We time with the part there. Got it there, but you know. Okay, look up. So yuh know seh, yuh tell mi seh, we need little spices. Little spices. I tell yuh seh, come hard. Come hard today. We come hard today, though. I seh, if I never see it, man, I take it out. We realize seh, like, mum don't see it inna mi mind, yeah. 'Cause mi really, I seh, mi really kinda, I trick yuh up like. Mi really kinda look this, yuh know. But mi really not too penny. Yeah. I see mi a look round. I see a open drawer and something. But mi still nah take no check. Mi seh, well, a deh so. And inna drawer, mi see a go round so. So mi nah really pree dem ting deh. Cause mi did a look deh so, but mi never look good fi see, cause mi never one see it, mi tek it up. Oh, yuh understand? Oh, no, oh, yeah, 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 look if yuh see yuhself. Ah, so. All a dat too, so mi never know. But when time mi a look and mi eye a pass, and mi see a open, open drawer, and mi see a go round deh so. And, but mi nah pick up. Yeah. Mi know man, yuh know weh a pick up. So yuh a round deh side deh. And then mi a tell yuh seh no, Monday we go, man. And she carry she thing. All, yuh tell mi seh every mother have dem ting deh. Actually, actually, yeah, actually, actually, yuh right, no, this is a madman prank. By the way. Yuh catch mi today. But John, if yuh never see this, pick it up long time. But really, mi a look, but still nah. Yuh still nah penetrate, seh, wah gwaan, wah gwaan deh so. Yeah. I'm still nah drawer now, so I'm still nah pick up this weh yuh a open, open all a di drawer dem a do. Yuh understand? Mi have plenty hiding space weh yuh nuh know about. Alright. Plenty yuh nuh know about. Alright, mi haffi start looking then. Hey! Looking, mi haffi start. Yeah, man. So it's a normal life. Yeah. Alright. Now wash it down, mi pack it and tek out di cabbage and sit down cut it. Nico come like it. Catch everybody so. Remember fi like, comment, share, subscribe. Up to now, she can't believe seh mi really catch her and dem ting deh. Mi a try go look inna light here. So up to now, she seh she couldn't believe seh mi catch her and dem ting deh. If yuh like di video, run di video to 100 view, mek it go viral. So, if yuh like, mek di video, subscribe, turn di post notification bell, anything about when yuh drop a new video. Yeah. Vlogmas, day number 6 or day number 7. Yeah. Think day number 7, yeah. 27, yeah. So, subscribe to di channel if yuh want to 900. Get mi to 900 subscribers and yeah. Over now. Subscribe, subscribe, smash button, Vlog Boss out.